Pinita nili nali tumafan Voreng Awarsai APHUTHAK labangso video long nang than pachini pon thu ikpo lapen copy of Voreng Awarsai ma kon ana vacancies apu sidoma lapen kachar lang deng ko ansa naing ma labangso details bang kai kia so nang litum labangso video arlo si thek pon long ikpo tangte aprang si KARDOM kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel ong kilangara do ana fans tame nang litum jong si labangso YouTube channel na anda subscribe prelang pulte kaching hon pen mate pada depin ve nali tumala subscribe with arjan tu labangso dim berik de non lapin adung hets tame bel arjan thek thulongi hala bangso dim ta nali tum ber dera ola all with doi putot nali tum select pon igder non nali tum select igder lo polde monon pinili ajada so lela bangso YouTube channel long upload tame nali tum amobile long an notification nali pen nali tum video ke long da prang la pen beta karju long da prang ya fan no tangde pa thiek pen pini labangso Voreng Awarsai APHUTHAK le lang polonang la pen chethan polonang sai APHUTHAK puthot chethan polonang matelang polonang Voreng Awarsai labang ke MES requirement 2023 Assam MES requirement to the post me full form labang ke military engineering service mate MES hin pesta me dak notification release ponlo labang so notification ka release pon abang ki kadu ka pen dak post vacancies to 41822 ana post to iklo lasining khang abang phu abang phitum nang litum jong si defense ana jong si ning hang pole jogdon ektame apen non labang so details le lang polonang lapen pathiek pen dak chithan polonang army MES requirement details 2023 lapen aprang sinali tumla organization amen bang lang poningo military engineering service mate MES lapen apply process bang ke online lo lapen dak total post vacancies bang 41822 on the pon lo qualification ali tum kachor liang deng bang ke dak 10-12% the chok lapen job location bang ke all India lapen official website jong sinali tum humri dam te mes.gov.in labang so dim dam iglo put nali tum labang so details long ekpo lapen important adet dak lang pononang release short notification adet bangke dak 17 July si release pon po lapen application start bangke July lapen August chiklo mulom si dak application bang start pon po ka apply ke cheng pon po lapen apply start dia tha apply application last date bangke dak non update pipelang ala notification release date da update bang pi pon po hala bang so update pilote ni lista menali tumphan nang birta tu ikpo lapen application fee lang damlo pulate dak application fee bang ke OBC lapen general atum pharoisi lapen ST SC lapen female candidate tum SC ta pinangne lapen general OBC tum ki pinangji la bang ke pharoisi lapen payment bang ke online si payment nang ekpo lapen army MES age limit bang dak maximum age bang 18 years lapen maximum age 30 years an except pon po mate 18 years pen 30 years ang bong molom an except pon po lapen army MES category wise vacancies 2023 details bang dak lasona category wise dak dia ikta vacancies post wise dak thak pon iklo archit cadre group A dak 44 and people lapen break lapen store officer dak 120 lapen supervisor lapen break and store dak 150 dia ikta 534 lapen Dursman dak lev 944 lapen storekeeper 1026 lapen multitasking staff mate MTS hin bang dak 11316 an people lo lapen maid along le 27920 an people lapen dak kadu ka wepen post bang ke 41822 an dak people lapen education qualification bang 10-12% ta dak choklo azad recognized board pen university pen ta chok lapen army MES selection process bang dak written exam test mate WET lapen PST PET lapen medical examination lapen kijutsi lo documents verification si dak en pon ponali to screen along thek ponlong ekpo lapen labangso details nili nali tumphan labangso video description along link pi ekpo halabangso link long dam pen nali tum asonson Voreng Awarsai odak nali tum thek pon long ekpo lapen nali tum jong si telegram channel da join jilang pule nali tum prabjin pen join ingo das tamina nali tum esonsoni abirta bangke long pon ikpo lapen nali tum han nili dak short notice aloba nampek lang pon ikpo nali tum inut bai ni ki pupudo fake mate pachobai dason comment long staminili inut bai ni ki pi thek long jai lasinali tum han labang so notifications taminili pathiak penali tum han nampek lang pon je pan bor i pon ikpo
lapen screen along nalitum labangso notification alu bang tek pon long ikpo nalitum lang pon ikon lapen ni lista beda eson soni bang napik lang pon ikpo lapen subject filling of vacancies nalitum dak tek long military engineering service mate MES hin penstami labangso notice bang dak release pon iklo nalitum lang pon ikon lapen cadre lapen post bang kat lasono vacancies dak kadokawe dak 41882 an pipon lo lapen last date kadokawe details nalitum labangso advertisement alo mates notice alo long stami nalitum tek pon long ikpo lapen nalitum telegram channel long nang join don iko dak stami nalitum eson soni details mate klada alam nalitum da eson soni bang long pon ikpo mate birta ba nalitum long pon ikwai po last pini video long bang nili la short information la bang so Voreng Awarsai puthak nalitum phanang than pon bangkel anchot lo lapen pina puthot ka preka video long chitong thonang lapen video ta nalitum kelang pen ning sampo psi ning thepon no lapen nalitum tini ni pin pen la bang so YouTube channel ta subscribe relang pule subscribe ikon lapen mesen comment nalitum pi ikon lapen kan manalitum share on share ko la bang so video tangte domi thak me kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ra do an fans tame nilhen pen kardom